Yang pertama, tentang masalah pertanyaan nyang phon that, nyang mungkin nyang paling berat. Nabi Adam nyoe peue geucipta lam syeuruga peue kon? Nyoe mungkin pertanyaan nyang paling berat that, berat tajaweueb. Cuman nyang diceritakan dalam tafsir-tafsir Al-Quran, termasuk dalam tafsir Jalalain, dalam surah Al-Baqarah yang tentang menceritakan sejarah-sejarah Nabi Adam alaihissalam. Maka inan disebutkan secara jelas, secara rinci bahwa tentang asal mulanya diciptakan Nabi Adam alaihissalam. Karena donya nyoe nampak jih dudoe watée saat Nabi Adam berbuat kesalahan, kemudian geuusir daripada. Jadi, nyang laén nyan mandum kejadian-kejadian mandum lam syurga. Inan terbukti bahwa terciptakan Nabi Adam nyan juga di dalam syurga. Karena terjadi dunia nyan watée saat Nabi Adam hana pernah tinggai di dunia sebelum bersalah dengan Allah. Maka neukheunlah bak kayée nyan adalah bak kayée khuldi, artinya seandai jih hana neupajoh bak kayée nyan lé Nabi Adam, boh kayée tersebut, jadi kan nan boh kayée khuldi nyan. Menurut dalam sejarah ditafsirkan boh kayée nyang geupajoh lé Nabi Adam tamar atau zabib, di kurma ataupun anggur. Nyan nyang bak kayée nyang geularang watée nyan, maka geujak kheun deungon boh khuldi, karena seandai jih hana geupajoh ataupun ditipu lé syaitan, karena ipeugah meunyoe tapajoh nyoe akan keukai dalam syurga. Jadi, donya nyan teujadi jih dudoe watée saat Nabi Adam kon geuciptakan dudoe. Berarti keujadian Nabi Adam lam donya nyoe watée saat beliau ka lheueh teujadi pajoh buah nyang namanya dengan buah khuldi uroe nyoe takheun. Jadi, berarti peue mantong nyang sejarah keujadian Nabi Adam, Nabi Adam pernah neukalon bak aras tentang nama Muhammad. Sehingga kan Nabi Adam pernah neukalon meujandreng nama Allah dengan Muhammad. Nah, sawa nyan. Ka geutanyoe berarti hana mungkin nyoe nama Muhammad, hana mungkin nama nyoe meunyoe hana mulia, karena meujandreng nama Allah dengan nama Muhammad. Jadi, nan membuktikan bahwa peue mantong nyang terjadi pada watée nyan tetap terjadi di dalam syurga. Kemudian Nabi Adam, sejarah juga demikian geuceritakan. Pada saat ingot nyan geuciptakanlah Hawa. Hawa nyan geucipta cit. Cuman na dalam, peue kheun, dalam riwayat yang disebutkan bahwa ata nyan geucok daripada teuleueng rusok Nabi Adam alaihissalam. Karena Adam geuciptakan dari tanoh, geupeuduek nyawöng lé Allah. Jadi, untuk mungkin rasa kasih sayang antara Adam dengan Hawa, maka geucoklah, geubeuntuklah dari teuleueng rusok Nabi Adam Siti Hawa. Watée nyan lam teungeut lah sejarah jih. Ya, sehingga nyang jeuet keu jeulamé nyang keu nyan berselawat kepada Rasulullah. Ya. Nyan sejarah nyang neutuléh dalam kitab tafsir Al-Jalalain, di dalam bak Sawi. Kemudian yang kedua tentang masalah kembar. Nah, jadi memang nyoe panyang that pertanyaan. Nah, dua droe ureuëng agam mandua kembar. Inoe inong mandua kembar. Ha, jadi, makna ureuëng kembar nyan kiban cara watée meukawen. Jadi, kiban, ya, maksud jih nyan. Meunyoe anggota laén mandum sempurna, masing-masing na. Nyang hana alat kelamin na kan. Alat kelamin jih saboh. Meunyoe nyang blah noe, nyang kembar inong agam, yaitu juga alat kelamin jih saboh. Aku meukawen jih dua geupai that, sama-sama kembar. Ha, jadi nyang maksud jih putra teuma nyang jeuet keu beban tanyoe, pun kira ureuëng nyan dua, karena alat kelamin jih saboh meunoe. Nyan nyang pertanyaan, nah. Alat kelamin jih saboh. Walaupun ulée dua, aki peuet. Aki peuet pi badan saboh mah hana keu kembar trok. Ha. Oh, tuboh dua. Gaki dua. Ha. Ya. Tuboh dua boh. Alat kelamin saboh. Ha. Ya, ya. Jadi, tuboh rupanya dua boh. Ulée-ulée dua boh, ha. Jadi, tuboh dua boh, ulée-ulée dua boh. Berarti fungsi jih dua boh fungsi. Cuman alat kelamin saboh sagai. Kemudian nyang sidroe treuk blah noe, si Ana ngon si Ani. Jadi mandum lagée nyan cit keujadian jih. Cuman alat kelamin jih saboh cit. Nah, nyoe untuk terjadi pernikahan nyoe kiban. Ya, ya. Peue keutikhan taho. Ya. Tapi karena takalon alat kelamin jih saboh, hana mungkin saboh-saboh saho kah? Sabab alat kelamin jih saboh ata nyan. Berarti terjadi pernikahan, berarti nyang geuiktibarkan pada alat kelamin. Jadi, hana taboh nan dua droe ureuëng nyan. Sabab nyang laén ka meusapat, pruet dua boh sinan. Nyang pruet dua boh, pakon alat kelamin saboh. Jadi peue tapeukawén sidroe-droe, peue peukawén mandua. Nyan lôn tuan hana lôn jaweueb. Payah that peureuan tu. Ya. Tapi hana peue, hana keujadian lom. Watée keujadian treuk lôn tuan payah lôn murajaah keumbali. Ha, payah lôn tuan murajaah keumbali. Jadi nyan memang pertanyaan nyang sangat brat kalau lôn peugah meunoe. Jadi ureuëng dua macam meusapat teuma alat kelamin saboh. Kiban cara tapeukawén si Ana ngon si Ahmad, si Ani ngon si soe sidroe. Ha. Jadi sedangkan alat kelamin saboh. Kemudian pertanyaan yang keulhèe. Mantong laén. Tentang masalah harga seumén. Hai tateupeue mandum ata nyang sika tahanjeuet. Memang karena ka lheueh ureuëng peugah na cara meuhanjeuet. Hai ka lheueh lam Al-Quran jelas, ha. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu bil ismi wal 'udwan. Jelas dalam Al-Quran. Jadi nyang geuyue saling tolong menolong adalah pada kebaikan. Bék saling tolong menolong geutanyoe untuk menipu orang lain. Man a'ana 'ala ma'siyatin fahuwa syarikun lah. Inoe kon sekedar jak peuék harga nyang keujadian. Na nyang jak yue peugah buntok. Ha. Dosa. Dosa. Man a'ana 'ala ma'siyatin fahuwa syarikun lah. Ureuëng laén bisa berbuat kejahatan gara-gara geutanyoe. Nyang hana tapeugah lé geutanyoe, han jipeubuet kejahatan lé gob, han jipeubuet ata nyan. Tetapi geutanyoe membantu. Syarikun lah. Sama geutanyoe. Nyang jih nyang tukang peubuet, geutanyoe nyang bantu, nyang saban. Maka jih na istilah ureuëng tanyoe tuha awai, simat taloe, sipéh bajoe, siduek keudroe, sama saja. Nyang keuinan surah jih. Na teungku ka geuteupeue hana geupeugah-peugah lom, sabab na ijok gobnyan bacut treuk. Tamah gobnyan bacut treuk. Tamah lom gobnyan. Nyan siduek keudroe meunan kan? Siduek keudroe, sipéh bajoe, simat taloe. Hukumnya sama saja. Jadi, ata nyoe walaupun uroe nyoe ka merajalela ata nyan, tapi beutasadari ata nyan. Ka lheueh lôn peugah sabe, persoalan hareuem nyoe memang mudah uroe nyoe. Meunyoe ureuëng, meunyoe jameun kadang-kadang jalur hareuem nyoe kecil. Maka jih ureuëng-ureuëng awai le seulamat. Aneuëk-aneuëk ureuëng awai nyoe le seulamat. Pakon aneuëk geutanyoe nyang akhé-akhé nyoe le mabök jih? Le persoalan-persoalan udeb. Karena jalur hareuem nyoe le that ka muncul di kalangan geutanyoe. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Setiap daging geutanyoe tumbuh daripada yang haram, neraka jahanam. Maka beban brat geutanyoe bak talakukan ibadah uroe nyoe. Pakon? Karena nyang hareuem nyoe ka peunoh. Aneuëk-aneuëk geutanyoe pih ka tapeunuhi deungon haram. Maka untuk taanjurkan kepada kebaikan, sabe-sabe mengelak, mengelak daripada kebaikan. Tetapi meunyoe bak keburukan, that ramé-ramé ureuëng. Nyoe penyebab nyang dasar jih sebenarnya jih uroe nyoe. Jadi, ata nyang hareuem nyoe cukup ka berbaur dengan geutanyoe uroe nyoe. Dalam segala segi, dalam segala bidang. Nyoe kheueh nyang peureulée hati-hati bagi geutanyoe. Ya, maka jih tanyoe nyang ureuëng-ureuëng inong kan geuanjurkan. Sabab aneuëk nyoe hana mungken gét, meunyoe hana gét daripada geutanyoe. Meunyoe orang tua kencing sambil berdiri, anak kencing sambil berlari. Meunyoe nyan nyang teujadi, meunyoe geutanyoe pajoh nyang hareuem, meunyoe aneuëk geutanyoe wateuh nyan lom singoh. Maka untuk mendidik dan menciptakan aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang gét, nyan keuh nyang geuyue perbanyak tanyoe belajar agama, geuyue perbanyak tanyoe berselawat, ubeut-ubeut nyan beuleu tameuselawat, ubeut-ubeut nyan beuleu lé tanyoe tabaca Al-Quran. Supaya jih dari semenjak ubeut nyan ka mendengar kalam-kalam Allah. Tamat Al-Quran geutanyoe baca, maka akhirnya jadilah aneuëk tanyoe orang-orang yang baik. Hidup lam lingkungan ureuëng-ureuëng nyang göt. Jadi ata nyan. Maka berhati-hatilah uroe nyoe. Apalagi geutanyoe nyang berposisi sebagai ureuëng-ureuëng nyang mukat uroe nyoe. Berbagai macam tawaran-tawaran kadang-kadang yang bisa mendapatkan keuntungan. Dan watée takalon akhir jih hana keuntungan cit. Ha? Tiga gumpa ka abéh mandum. Ata tacok laba 50 ribée jameun. Cuman kadang-kadang geutunda ata nyan. Jadi yang namanya ata nyoe hasil daripada ata orang lain nyang geutanyoe cok, ata nyan satu saat dia akan hilang. Yang namanya kebaikan nyang geutanyoe jok keu gob tetap akan geubalah lé Allah cepat ataupun lambat. Tapi kejahatan, penipuan nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe. Soe ureuëng laén nyang ka kaya-kaya nyang seumeungeut ureuëng laén? Soe ureuëng nyang pajoh riba uroe nyoe nyang merugikan ureuëng laén? Soe nyang sabe-sabe kekal? Hana. Tetap harta nyan akan hilang pada saboh saat. Nyoe keuh harus sangat berhati-hati tanyoe dengan persoalan haram. Bah miskin keudeh udeb. Bah hana keuntungan keudeh. Karena tanyoe dalam tameukat nyoe bék taanggap untông di dunia tok. Bék taanggap untông di dunia tok, sementara di akhirat tanyoe menjadi orang-orang yang rugi. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe tatem peuteubiet péng untuk tajak bloe bijéh padé, padahai kan rugoe nyang bak lahé. Rugoe bak lahé. Tapeuteubiet péng tajak bloe bijéh padé, taungkoh meu, ungkoh macam-macam lom, tajak keudeh u blang nyan. Seunang teuh lom lam até, pakon neh bak taharap ukeue padé nyoe le. Teutapi pakon uroe nyoe lé geutanyoe han tatem meurugoe dikala geutanyoe tameukat nyoe, tameukat nyang sesuai dengan agama han tatem rugoe. Padahai yeh ukeue geutanyoe leubeh seulamat nyang cukup rayeuk. Meunyoe bék tabloe-bloe teuh padé, bék tajok-jok ungkoh meu, bék tameu ju, takot habéh péng teuh nyoe tameu. Pakon ata nyan yakin geutanyoe, bah habéh keudeh péng lé, bah habéh keudeh. Meunan cit theun rugoe geutanyoe uroe nyoe. Ijak tawarkan lé gob teumé 50 ribée, hanjeuet ata lôn bah 50 keudeh. Hana goe, hana goe, hana peue. Secara agama ka laba geutanyoe di hadapan Allah. Jadi tanyoe dalam tameukat nyoe bék taanggap bahwa putra kheun, laba di dunia tok. Laba nyang nampak. Bahkan di dunia kan hana teuntée meurumpok. Uroe nyan meurumpok teuh ka sakét teuh. Inoe keunong jantong, ureuëng-ureuëng nyang peugah lagée nyan. Bak-bak geudong inan meuninggai geuh. Stroke. Tapeuubat han sép lam nanggroe, payah peuteubiet u luwa nanggroe. Kenapa tidak bisa menjadi contoh? Pemimpin-pemimpin mantong neukalon uroe nyoe. Memang cukup le ka tacok-cok ata ureuëng agam, akhé jih ka meuninggai, ka bak-bak dong na meuninggai, ka sakét, ka imé u luwa, na ka tamong penjara macam-macam tu. Nampak yang Allah berikan kepada geutanyoe sebenarnya. Putra, yang namanya kezaliman nyoe tetap akan kembali. Ka lheueh sejarah jameun nyang tinggai uroe nyoe berulang kembali mantong. Jeuet keu contoh, Fir'aun. Kan cukup hebat Fir'aun. Tapi akhir jih putra nyang direumpok lé Fir'aun nyan. Karun hebat that-that lom Karun ngon ureuëng kaya-kaya uroe nyoe. Meuh ipakée meuh nyan. Jadi maka jih keuntungan nyan bék keuntungan zahir. Uroe nyoe tanyoe peuteubiet péng keu ureuëng sijuta 50 ribée. Bék tapike nyang tapeuteubiet nyan ka habéh ka gadôh, bék. Nyang tapeuteubiet nyan keuh nyang tinggai. Na masa nyang akan geubalah. Ka lheueh geujanji lé Allah, lé Rasulullah, sigoe tatunaikan hajat gob, sigoe tameuseudeukah keu gob, sigoe tapeutheun agama, maka Allah akan neubalah berlipat ganda. Nyoe nyang ka sehat-sehat uroe nyoe, nyan mandum balasan daripada seudeukah-seudeukah geutanyoe. Nyang ka geubri keumeunangan keu geutanyoe uroe nyoe, nyan mandum balasan daripada peue nyang pernah tapeubuet kebaikan. Jadi, bék takalon keuntungan nyang lahé. Na watée lagée lôn peugah meunoe, pakon padé tatem bloe bijéh, walaupun meuhai bijéh nyang göt nyan tatem bloe. Tajak u blang koh meu tatem, pakon tatem-tatem ata nyan mandum rugoe, karena na laba ukeue. Nyoe laba singoh leubeh rayeuk lom. Nah, jadi bah rugoe keudeh. Jadi, tanyoe di dalam tameukat nyoe pih bék tamita keuntungan duniawi tok. Bahkan keuntungan duniawi nyan hana teuntée seulamat. Leubeh rayeuk lom lé geutanyoe singoh uroe akhirat ata nyan. Nyan nyang pertama. Jadi, ata nyan haram hukumnya. Jak tapeugét bun keu ureuëng nyan, nyang ureuëng nyan sama dengan treuk akan melakukan kejahatan. Dum na ata ureuëng laén nyang ka terbengkalai gara-gara ata nyan. Ya. Memang laba toko beusoe geutanyoe uroe nyoe siat. Tetapi ata nyan tetap hana treb akan dikheun. Nyang namanya kezaliman, nyang namanya keburukan, pasti hukum karma nyoe akan terjadi. Cepat atau tapuwoe ata nyan kepada kubur ata nyan. Ureuëng kaya uroe nyoe kon ureuëng kaya awai. Ureuëng nyang le harta uroe nyoe kon ureuëng le harta awai. Nyang jok keu peumimpin uroe nyoe kon lé peumimpin awai. Ka lheueh na cuntoh. Dah peumimpin awai-awai nyang gét, peue nyang geurasakan lé ureuëng nyan? Dah peumimpin-peumimpin nyang brok, peue atra nyang geurasakan lé ureuëng nyan? Ka lheueh. Tinggai geutanyoe meulihat mana nyang geutanyoe ambil. Jadi, sejarah-sejarah nyoe akan berulang kembali, tapi dengan cara-cara yang berbeda. Karun jameun na cit uroe nyoe. Fir'aun jameun juga na uroe nyoe. Man na lagée kon Fir'aun lé. Ureuëng-ureuëng meukat awai nyang ka ancô-ancô na cit uroe nyoe teujadi. Cuma namanya sagai berbeda. Ka lheueh na cuntoh. Peumimpin awai nyang memberikan ajaran agama awai, ka lheueh na mandum. Cuman waktu jih mantong nyang berbeda uroe nyoe. Maka tinggai piléh mantong. Apakah taikuti lé geutanyoe lagée gaya Nabi Musa alaihissalam, atau taikuti lagée gaya hidup Fir'aun? Apakah lé geutanyoe mengikuti jejak-jejak para sahabat-sahabat Nabi Musa? Meunan cit masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lheueh na nyan. Teuh ureuëng-ureuëng nyang seulamat, teuh ureuëng-ureuëng nyang hana seulamat. Jadi hareuem huköm jih keusimpulan. Keusimpulan jih bahwa hanjeuet lé geutanyoe uroe nyoe tapeugét peunipuan dan ata nyan bahwa nyang tatipu nyan lah ureuëng-ureuëng ramé. Nyang catah seumén 55 ribée tabloe, tapi tapeugét bon 100 ribée deungon tujuan lé geutanyoe untuk meunipu rakyat, untuk jok sogok dan sebagainya. Nyan hukömnya haram dan nyan malapetaka bagi geutanyoe. Keu geutanyoe ureuëng keudée dan keu ureuëng-ureuëng nyang peugét lagée nyan. Nyan. Kemudian yang kedua tentang beras raskin. Nan mantong raskin. Raskin, ras miskin, fakir miskin. Nah, jadi uroe nyoe karena na ureuëng uroh ka keuh lakée bagi bacut keu ureuëng uroh. Nyoe keu tanyoe uroe nyoe mantong na lam jiwa geutanyoe adalah peue nyang geutanyoe lakukan keubaikan nyoe beuna imbalan. Jadi imbalan duniawi nyoe, tanyoe tausaha, tanyoe ureuëng kaya tausaha itamong breueh keu ureuëng miskin, teutapi ata nyan bahwa kon membantu ureuëng nyan. Padahai seandai jih membantu ureuëng nyan hana tacok hasil lé geutanyoe uroe nyoe, jeuet tacok hasil uroe akhirat singoh. Teutapi mantong na lam jiwa geutanyoe rugoe lom hana lôn cok, karena nyoe itamong gara-gara lôn ata hasil daripada lôn, sehingga kiban cara ata nyan. Ya. Jadi sehingga talakée teuongkos, ongkos pengurusan nyan bagi geutanyoe ata nyan. Jadi nyan kembali kepada hukum, hukum yang diberikan oleh pemerintah. Na potongan ata nyan diizinkan lé pemerintah watée saat tanyoe tapeugét laporan, meunyoe ata nyan hana, berarti hukumnya haram. Meunyoe pemerintah memang ka lheueh peugah bahwa nyang nyoe nyang ongkoh keureuja dumnoe, bagai macam cara keureuja lah. Ongkoh keu fakir miskin, nyang laén bagi jih nyang tinggai dumnoe. Nyan nyang sesuai lagée ongkos nyang ka diberikan oleh pemerintah dalam jalur pemerintah, maka hukumnya boleh. Jadi teukeudi itreun KPK, drop ata nyan. Jadi kan nyatanya dengan hasil musyawarah, dengan hasil yang diizinkan oleh orang yang memberi. Cuman lôn kira uroe nyoe beutasadari lé geutanyoe bahwa lagée haba meunoe, le geutanyoe nyang keureuja nyang meurumpok keutimbang dengan fakir miskin. Nyan geutanyoe ka tainaya para fakir-fakir miskin. Dia. Nyang keu, meunyoe seandai jih meunoe lé pemerintah na potongan terhadap ureuëng-ureuëng nyang bekerja, kebetulan nyang bekerja nyan ureuëng kaya, berarti ata nyan sah geuteurimong menurut kadar yang diberikan lé pemerintah. Tapi meunyoe pemerintah hana mandum-mandum yue bagi keu fakir miskin, ureuëng nyoe na gaji laén, na rot laén, dan hana yue uroh pih bak ureuëng nyan sabab ka lheueh na aturan mandum. Nyan ata nyan tidak boleh ambil, hukumnya haram karena beras itu beras fakir miskin. Mandum hana toh kiban teknik yang dipeugét oleh pemerintah tentang beras raskin. Hai keu ureuëng mé moto ka laén lom treuk, ongkoh jak cok ka payah tajok cit kan. Teukeudi pih geutanyoe ingin taneuk cok, tapi ambillah hanya dengan ongkos kerja sedikit mantong. Ha? Talakée idin bak para fukara. Maksud Bang Asbi kalau ya. Ulôn dalam masyarakat, miseue na masyarakat miskin 50 droe. Masyarakat lam gampông nyan 80 droe, 30 droe ureueng kaya. Tapi lé geucok kebijakan lam gampông, bagi sama rata mandum, nyan maksud nyan. Meunoe. Nyang meunoe ureueng keureuja. Ha, nyoe berarti na peurtanyaan saboh treuk. Na peurtanyaan saboh treuk. Mupakat. Lagèe beuet zakeuet fitrah. Karena ka karu-karu ureueng nyoe, lôn gasien kupakon. Hana lucu ureueng nyoe. Ka geubi kaya lé Allah, hawa geugasien lé Allah. Ha? Memang meunyoe lôn Teungku Imum, ata lôn, lôn ajok ju empat cok, tapi droe hana trép lé jeuet keu ureueng gasien. Nyan ban kira-kira. Jadi, pane jeuet? Nyang hak nan, nan ni beras raskin, pane jeuet bagi keu ureueng kaya. Berarti balek nan, bèk lé beras raskin. Beras ka dah keu kaya. Ha? Ha, bèk lé raskin. Bèk cok kebijakan. Keupeue cok kebijakan meunan? Ureueng-ureueng kaya nyoe ka han ék tanyoe tabi keu ureueng miskin. Ka han tatem jok ata geutanyoe, bèk lah tacok hak ureueng nyan. Memang Teungku Imum ka hana peugah lé kiban man daripada karu-karu, tapi beutateupeue nyan, itu mengambil hak orang lain. Memang hana deuh hareuga ata pemerintah, meunyoe tacok boh plam gob deuh laju. Meunyoe tacok tanoh gob simètè, deuh laju. Ata nyan hana deuh. Tetapi itu tercatat bahwa kita nyan adalah mengambil hak orang lain. Pemerintah diperuntukkan nyan khusus hanya untuk fakir miskin. Peue lé geutanyoe nyang na hareuta tajak cok? Bahkan meudeh hareuta geutanyoe lom beu-ék tajok, karena mantong le fakir miskin. Jadi tetap tidak boleh hukumnya. Jadi meunyoe beras raskin, bagilah keu ureueng fakir miskin. Geutanyoe kaya pih, nyang ka ijok na jeuet bèk talakèe. Tanyoe nyang kaya, kaya jok bèk neujok keu lôn, lôn kaya. Beuna lagèe nyan. Keupeue dilèe nyan 3 kilo nyan lé? Hai tatanggong jaweueb uleue ubé raya singoh lam kubu. 3 kilo, hanya dengan 3 kilo. Meutadeun deuk pih 10 uroe puasa, habéh si 3 kilo nyan. Meunan lah kira-kira jih. Jadi, tanyoe uroe nyoe lagèe nyan cara dah. Hai tabi lé tanyoe keu nyang gampông, karena tanyoe le that butuh harta. Ka keuh nyang ibi gob bèk tahambat lé geutanyoe. Meunan cit nyoe zakeuet-zakeuet fitrah meunan cit, lagèe lôn tuan sampaikan. Inoe le cit lagèe nyan. Lheueh buet zakeuet fitrah ka jeuet musyawarah inoe. Cit musyawarah lé keu soe tabi. Ka keuh lé meunurot sesuai lagèe huköm Allah. Jadi, reuloh lah. Memang nyoe hana meurasa ata nyan, karena tanyoe gohlom langsong meunimpa, tapi hana tathèe nyan padum thon jipajoh lé aneuk, singoh jeuet keu aneuk, aneuk geutanyoe mabök. Dubna hareuta geutanyoe nyang ipeuhabéh gara-gara mabök aneuk teuh. Jahat aneuk geutanyoe singoh, ipeuduek geutanyoe bak panti jompo singoh, hanya gara-gara tapajoh 3 kilo breueh raskin nyan. Tapi malapetaka nyan hana teupeue, hana neupeugah lé malaikat nyoe ata breueh raskin meurasa bah kubi. Nyoe keuh nyang hana daya. Beutateupeue bahwa ateueh nama ata ureueng laén nyang tacok nyan teutap meunimpa keu geutanyoe berbagai persoalan. Tetapi kadang-kadang tanyoe hana sadar. Tetapi apabila tanyoe meunoe tabi peuluang bahwa neucok ju hana peue-peue, bahkan lôn droe lôn han ék lôn jok, peue lom lôn cok laén. Nyan keubaikan tanyoe nyang nyan, nyan teutap akan geubi balasan lé Allah, hana peue. Dan ureueng-ureueng nyang takalon keuhidupan nyang beuna, watèe takalon dalam menjalani udép nyoe, kan hana jeuet keu beuban di ureueng nyan. Ureueng nyang kayém meuseudeukah, kayém berbuat baik kepada ureueng laén, kan hana gasien cit. Tanyoe nyang cok-cok ata gob 3 kilo nyan kan hana kaya cit ngon ata nyan. Nampak-nampak dengan mata geutanyoe, tetapi nyang kana nafsu nyoe kah lé geutanyoe. Karena pakon, nyang penting tuboh geutanyoe berbuat kejahatan. Kan gara-gara seunang padahai nyan. Nah, nyang keu nyan, nyoe bèk lé. Jadi, hal-hal nyang lagèe nyan, bèk lakèe-lakèe doa ju geutanyoe jeuet keu ureueng miskin. Bèk lakèe-lakèe doa. Ka tajak peugah ni, ka tajak peugah meunasah. Meunyoe seandai jih mantong watèe iweuek zakeuet fitrah, tanyoe miskin seubeuna jih. Na ureueng laén nyang leubeh kaya, tapi roh ka roh keudeh keu tanyoe miskin. Bèk tapeugah. Alhamdulillah, berarti ureueng-ureueng nyoe ka dianggap lôn kaya. Insya Allah akan kaya terus. Nyoe tacok 3 kilo nyan paléng teuma. Bèk tajak lapor, "Hai lôn miskin, peukah nan tuléh nyan lôn miskin." Yue tuléh droe lôn keu miskin. Meumiskin terus seumeu udép, meuketurunan-keturunan lôn miskin. Peue lagèe nyan. Jadi alhamdulillah, watèe ka ta-eu hana na geutanyoe, alhamdulillah. Lôn uroe nyoe ka geuanggap kaya. Berarti saboh saat akan geubi kaya. Ureueng-ureueng laén ka geuanggap tanyoe ka Kaya bersyukur teuma jih tanyoe. Meunabi mantong neupeuhareuem keupada keuturonan peucok jakeuet. Karena nyan ié ruoh daripada ureuëng Islam. Geupeuhareuem itu kan, ata hana ituléh kah? Ka ata nyang meurupah dan beungéh dalam keu ureuëng-ureuëng nyang bagi jakeuet. Sehingga ureuëng-ureuëng bagi jakeuet ka pakat bagi sama rata je boleh. Ureuëng mantong gampông. Dumna rusak gara-gara geutanyoe bacut na. Ya, kira-kira lagée nyan kira. Jadi bék lé, cuba lah tanyoe ureuëng-ureuëng kaya, ureuëng nyang berbakti tanyoe udeb. Nyoe kan siat sapoe treuk lagée udeb. Berbaktilah, dubna na harta tanyoe beubisa, beu-ék tameudoa, "Ya Allah, ya, beu-ék lôn bi keubaikan keu ureuëng laén sisa-sisa udeb nyoe." Putra nyang ék lôn bi, na teunaga bi teunaga, na harta bri harta keu ureuëng laén. Na iéleumé, bri iéleumé keu ureuëng laén. Nyoe kan peumbaktian tanyoe. Nyang tabi nyoe hana sia-sia. Mandum jeuet tareubot singoh uroe akhirat. Cuman nyoe geutunda mantong, nyoe jak u blang, gohlom na hasé panen jih. Panen jih singoh. Watée 4 buleuen ukeue meunyoe blang nyoe meunan cit nyoe. 20 thon ukeue, 40 thon ukeue panen watée that tanyoe maté. Nah, jadi beuna tanyoe ureuëng putra nyang bisa taberikan, bék tacok ata ureuëng laén. Jadi, beras raskin nyan bék tabagi sama rata. Nan-nan raskin, toh nama nyang ka teucatat, ureuëng-ureuëng nyang fakir nyang ka teuseubut nyan, nyang keu ureuëng nyan jak jok beuleu-leu. Sayang si ureuëng nyan, tanyoe troe na moto, na Honda, na beurangkapeue, ureuëng nyan mubu tai rumoh. Na beungoh hana seupôt, na leuhô hana asak. Jadi nyan keuh. Jadi bah keudeh ka hai tanyoe bi keubaikan keu ureuëng nyan, paleng kureueng ata ijok igoe bék tahambat. Gaji veteran. Jadi nyan teuntang masalah gaji veteran uroe nyoe. Ladôm lahé ka thon DI TI pi veteran ti. Jadi sebenarnya untuk halal dan tidak halalnya geutanyoe terima tergantung pada pemberian pemerintah. Jadi pemberian pemerintah nyan bahwa ureuëng nyang geubi gaji veteran nyan walaupun hana termasuk lam muprang, kadang-kadang lam thon nyan, pokoknya nyang thon nyan ilée. Walaupun umu geutanyoe 10 thon, kan ka roh si lam plueng-plueng watée nyan. Hana taplueng tanyoe, na plueng ureuëng syik geutanyoe, pokoknya meunan lah. Hana roh gulam budé geutanyoe, na gulam sikin-sikin. Hai untuk plueng-plueng. Arti jih meunoe nyang peureulée lôn tuan sampaikan. Meunyoe memang ata nyan diberikan kepada ureuëng nyang berkecimpung dengan memang nyang beutôi-beutôi muprang, nyan tanyoe nyang hana muprang hana hak. Tetapi meunyoe pemerintah nyan memang ibi keu ureuëng lagée ibi bantuan tsunami. Jadi bantuan tsunami walaupun ié ilée keu rumoh nyan, ibi si bantuan kan. Ya, ya. Ka. Ya, ka. Nyan lé phon, ya. Jadi nyang phon lé, meunyoe geutanyoe nyang berhak sama dengan seandai jih lagée jalur nyang kana berhak dan uroe nyoe dipeugét pengumuman bahwa iyue jak uroe, nyan sama dengan teukeudi tauroe, ata nyan haleue meunyoe di ateueh jalur nyang beuna. Tapi meunyoe di ateueh jalur nyang tidak benar, tanyoe hana catah, tajak sogok, tajak urus, nyan berarti kon hak tanyoe. Tanyoe mengambil nyan kon daripada hak tanyoe. Cuman tanyoe na roh berkecimpung watée nyan, walau umu 10 thon keudeh. Ha? Ha, walau lé geutanyoe puplueng-puplueng sikin watée nyan. Ha, walau geutanyoe uroe nyan na lah tabi-bi bu keu ureuëng, peue jih meunan lah, hai umu meuta-ubeuet. Ya. Jadi, meunyoe ata nyan memang ipeusaban mandum lé pemerintah, maka untuk tajak urus di ateueh jalur nyang benar hukumnya boleh. Nyang bék tapeugah bunoe nyang ka 40 watée. Kemudian tentang masalah keu keturunan-keturunan. Peue keuh pemerintah nyoe, tuan-tuan hana muphom nyang seubeuna jih. Peue keuh pemerintah nyoe na dibi abéh ureuëng awai abéh ataupun na ibi keu keturunan. Meunyoe na ibi keturunan, boleh tanyoe mengurus untuk keturunan. Tapi bék tanyoe sidroe. Meunyoe ateueh nama ahli waris, jangka jih keu ahli waris harus bagi sesama ahli waris. Nyang meunan. Lagée jalur nyang kana na. Kiban jalur nyang dipeugét, meunyoe tapeubuet lagée jalur nyang kana, maka hukumnya boleh, hana hareuem. Tapi meunyoe ka di luar jalur, nyan hukumnya haram. Ya. Ya. Nyan haram. Karena nyan kan cit untuk penipuan pun kan ka terjadi penipuan. Nyan cit tidak boleh. Ya, silakan. Ya. Jadi lôn peugah meunoe bahwa nyoe jalur jih, jalur nyang sesuai. Artinya, ureueng chik tanyoe nyoe geupeujuang keu aneuk cucoe, teutapi nyang gaji nyang dibi lé peumeurintah kan keu ureueng chik tanyoe. Jadi, menurut jalur yang diberikan. Jadi, meunyoe memang jalur yang diberikan nyan na dipeugét dalam jalur nyan keu keturunan-keturunan, maka tanyoe boleh untuk menyampaikan keturunan. Tapi nyoe mantong ka bukti jih salah. Dari umu 53 payah peugét umu 31. Nyan berarti ka sadub ngon ureueng chik tanyoe lahé. Hana mungkin kan? Karena sadub ngon ureueng chik lahé. Tapi meunyoe memang beutôi tapeugah bahwa nyoe keu aneuk-aneuk cucoe lôn, berarti lahé meutai lagèe sot. Berarti dia keu aneuk cucoe lé nyoe. Meunoe kan keu peujuangan keu gobnyan dan keu aneuk cucoe. Tapi nyoe ka kon lé keu aneuk cucoe, sabab ka lahé 31. Hanjeuet teurimong sit lam mantong, sabab ka kon lé aneuk cucoe. Ka ureueng sot lom. Jadi kira-kira lagèe nyan berarti. Jadi kesimpulan jih bahwa meunyoe memang ata nyan jalur jih diberikan ke ahli waris, peugah mantong ahli waris. Peugah mantong nyoe dari ahli waris peugah laporan. Meunyoe ka tapeugah laporan bahwa lahé 31, nyan ka kon lé keu ahli waris. Kemudian tentang masalah kafarah sembahyang, na pertanyaan lah. Tentang masalah na ureueng bahwa phon sehat, hana sembahyang, teuka sakét hana sembahyang. Na cukup lé ureueng inoe sakét hana sembahyang. Nyan ureueng diimpus dui rumoh sakét, sakét hana wajéb lé sembahyang. Bahkan ureueng-ureueng nyang na ileumèe kadang-kadang ka tuwoe wajéb sembahyang cit, walaupun impus bak jaroe. Teuma lagèe jalur nyang ka na. Meunyoe pat nyang mungken tateupeue sembahyang, tateupeue sembahyang, nyang hana mungken keunong sembahyang, yaitu tayamum. Nyang hana mungken lé sama dengan ata nyan, sembahyang hana mungken tadong, taduek, hana mungken taduek, taéh, hana mungken taéh sampai troh meukleb-kleb aneuk, nyang namanya sembahyang hana istilah gugur. Sigohlom mantong, seulama nyawöng mantong bak tuboh geutanyoe, teutap sembahyang nyoe wajéb. Inoe bang ka sakét ka hana sembahyang, mai keuneuk meuninggai, di keu meuleu sembahyang nyoe kon. Jameun yakin sembahyang, watèe keuneuk meuninggai ka hana lé sembahyang, ka salah dai mah. Nyan beureuséh lé geutanyoe pula padé jameun gak keudéh watèe ka muboh, mutaboh watèe bandum. Tatot, ka tatot. Hah? Watèe ka ineuk muboh bacut treuk nyang ka rana hasé ka tatot. Nyang nyan. Jadi, seandai jih ka teujadi ata nyan, kiban cara lé ahli waris nyoe? Cuman, dalam kitab na disebutkan bahwa oleh pendapat Subki, tapi pendapat nyang dhaif, boleh sama dengan tatebus kafarah keluarga geutanyoe dengan tapeubuet ibadat lé geutanyoe. Takada sembahyang lé geutanyoe keu ahli waris. Jadi, padum boh watèe sembahyang gobnyan nyang tinggai, mandum takada lé geutanyoe. Itu na pendapat nyang geufatwa oleh As-Subki. Tapi pendapat nyang kuat hana istilah. Kemudian, boleh cit ka hana takias kepada puasa, karena puasa yaitu bayeue fidyah, maka sembahyang nyoe saban lagèe puasa cit, boleh geutanyoe membayar fidyah. Tetapi ata nyan mandum bantuan daripada geutanyoe. Sebagai bantuan bagi geutanyoe. Lagèe geutanyoe tulak ureueng mangat lumpah blah di. Ma meunyoe droe mantong geudong geupeutheun lom, ada tulak rhot lam lueng sindroe. Nah, kira-kira demikian. Itu merupakan bantuan daripada geutanyoe. Tabantu ureueng ka keuh ubé-ubé na keumampuan. Ma meunyoe hana bak droe geumeubacut, kiban taneuk bantu ata nyan. Inong sapeue tan na. Nyoe man bang keuneuk peugah masjid saboh, hai nyoe masjid ka lheueh tinggai cèt agai. Tabantu cèt agai. Nyoe hana meupeundomen pih. Kiban taneuk bantu lé nyoe hana meupeundomen. Sedangkan lé nyoe modal nyang tajok hanya 10.000 rupiah. Ya, meunan lah kira-kira. Itu merupakan bantuan. Jadi, lé nyoe taseumbahyang keudroe lé, sigohlom seumbahyang lé ureueng Ureuëng laén. Bék taharab-harab nyoe keu na ureuëng laén seumayang geutanyoe. Na ureuëng laén nyang tukang boh fidyah keu geutanyoe. Jadi inoe kon lé meuseudeukah keudroe. Nah, jadi ata nyan nyang geupeubuet lé ulama nyan bahwa maka mangat that ureuëng kaya hana payah lé seumayang aju, keubah péng aju, peusép ngon breueh, nyang keu tulak breueh nyan mantong nyoe. Watée saát meuninggai. Bahaya ata nyan. Kon nyan nyang maksudkan lé ulama tanyoe geupeubuet kafarah nyan, kon nyan tujuan. Karena adalah dalam hadis Rasulullah menyampaikan, "Atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Apabila ada orang yang melakukan kejahatan, maka iringi dengan kebaikan, maka kebaikannya bisa menghapus kejahatan. Tapi kejahatan yang benar. Kejahatan nyang rayeuk hana mungken lé nyoe bisa tahapus. Jadi, makajih lôn peugah nyoe ulang, nyoe untuk tempelan mantong, untuk menempel nyang rusak. Meunyoe phon kon hana bintéh ju ngon peue tempel. Ha? Na ban Honda beusoe, tanyoe hanya bisa tatempel kan. Meubhan dan, pat na peuduek tempel nyan. Ya, meunan lah kira-kira. Phon kon ju hana geuseumayang, ngon peue tempel. Neubuet keu bak roda nyan peuduek. Jadi, nyan merupakan mandum bantuan. Bék taharab bak gob geutanyoe. Mantong udeb harablah bak droe ilée. Man pat singoh kekurangan-kekurangan, ureuëng laén hanya membantu geutanyoe. Ha. Meunan cit nyang laén, walaupun baca Quran keudeh, hana seumayang-seumayang, singoh hana peue, ka keubah ju péng untuk 7 uroe 7 malam untuk beuet bak kubu. Nah, memang beuet bak kubu nyan juga na rahmat daripada Allah. Karena ma biqaumin yadzkurunallaha illa hafathul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah, wa nazalat alaihimus sakinah. Wa zakarahumullah biman indah. Hana saboh kaum nyang membacakan Al-Quran. Geutuléh nan zikrullah, karena Quran juga menzikir Allah. Hana saboh kaum nyang berzikir kepada Allah. Hana saboh kaum nyang membacakan Al-Quran. Hana saboh kaum nyang duek dalam majlis ilmu, kecuali akan geupeutrön rahmat lé Allah. Jadi, ureuëng nyang baca Quran, ureuëng nyang akan geupeutrön rahmat lé Allah. Jadi, fungsi jih na. Akan tetapi, ata nyan meunoe merupakan tambahan. Nilai tambahan begitu ya. Kebutuhan tambahan, kon kebutuhan pokok. Meunyoe na bu tan ju, di mana na peuduek eungkôt dikeue kan? Ya, jadi bék sagai di nyoe beranggapan ureuëng nyoe, hana payah tapike sapeue lé, singoh mantong takeubah péng untuk beuet Quran, untuk baca Yasin, untuk fidyah, untuk kafarah nyang ka glah, hana glah teuh. Hase lé nyoe seumayang i gob rot gohlom taseumbahyang. Kiban taneuk peubuet ibadat lagée nyan. Kira-kira lagée nyan. Nyan tentang masalah baca Quran. Kemudian apa itu ilmu tasawuf? Ha? Tentang masalah apa itu ilmu tasawuf? Kewajiban bagi geutanyoe untuk belajar lhée boh ilmu. Nyang kewajiban pokok. Nyang pertama ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf dan ilmu fikih. Tauhid nyoe adalah ibarat daripada tanoh untuk geutanyoe bercocok tanam. Kemudian fikih nyoe ibarat daripada tanaman nyang geutanyoe pula. Ureuëng mengerti tauhid tetapi tidak ada fikih, nyan lagée ureuëng na tanoh hana tanaman. Kemudian tasawuf nyoe adalah untuk ilmu menjaga geutanyoe, amalan nyang ka tapeubuet nyoe untuk selamat. Maka ilmu tasawuf terbina daripada dua unsur. Yang pertama takhalli wa tahalli. Makna takhalli bahwa tabersihkan dari kotoran-kotoran até geutanyoe, kemudian taberpakaian dengan sifat-sifat yang terpuji. Nyang nyan ilmu tasawuf. Jadi ilmu tasawuf adalah ilmu yang geutanyoe pelajari untuk membersihkan hati geutanyoe. Jadi dengan kana ilmu tasawuf tanyoe hana lé rasa takabur terhadap orang lain. Dengan na ilmu tasawuf tanyoe hana rasa bangga lé. Dengan ilmu tasawuf tanyoe bersikap dengan sopan. Geutanyoe mau geutanyoe berbuat baik kepada ureuëng laén. Nyan mandum-mandum geuatur dalam ilmu tasawuf, ilmu hati. Ilmu yang untuk membersihkan hati. Karena pusat pokok manusia nyang keu até. Meunyoe até gét, gét mandum. Meunyoe até rusak, rusak mandum. Nyang keu inoe raja. Maka ilmu tasawuf ilmu yang mendidik geutanyoe untuk membersihkan hati geutanyoe. Nyan tujuan daripada mempelajari ilmu tasawuf. Man deungon peue geutanyoe taperbanyak membersihkan hati nyan? Yaitu dengan banyak membaca Al-Quran, dengan geutanyoe memperbanyak zikir kepada Allah. Nyang keungon nyan untuk membersihkan hati geutanyoe. Nyan geukheun ilmu tasawuf. Nah, jadi makajih ureuëng na fikih tok hana tasawuf, hana jeuet keu buet cit, akhlak hana. Malém-malém tapi akhlak hana. Malém-malém tapi le that hal-hal yang keluar daripada nilai-nilai agama. Nyoe keuh geutanyoe geuanjurkan untuk belajar ilmu tasawuf. Kemudian na zikir bela diri. Zikir-zikir tentang bela diri uroe nyoe. Nyoe katakanlah na ureuëng-ureuëng meurunoe bela diri, kemudian na zikir-zikir nyang peue nyang ata nyan. Nyan lôn tuan hana that muphom cit ata nyan. Cuma ata nyan kana toe-toe that, nyang gét ngon nyang hana gét toe-toe that ata nyan. Lôn tuan hana ahli karena. Karena ata nyan pakon, beutasadari lé tanyoe memang untuk tapakai, yaitu sahabat nyoe, yaitu na jén nyoe, na nyang gét, na nyang hana gét ata nyan. Tetapi meu ureuëng mantong nyang deuh lahé hana taturi toh nyang gét toh hana gét, pulom nyang hana taturi ata nyan. Maka neupeugah treuk. Ya. Jadi neupeugah seubeuna jih lé geutanyoe, sebangai-bangai manusia, sebangai-bangai makhluk adalah jin ata nyan. Ya, sebangai-bangai makhluk adalah jin. Jadi nyan zikir-zikir nyan nyang untuk tujuan jih. Seubeuna jih kon zikir nyan, maka takheun nyan nama zikir. Bak ujong teutap na laén treuk. Bak babah phon di takeulon nyoe qul huwallahu ahad, tapi bak ujong kana pula laén treuk. Biasa. Ya, jadi na zikir-zikir yang menyatakan tentang untuk kekuatan ilmu bela diri, nyan bak lôn kira sang hana zikir nyan. Cuman lôn hana that mengerti cit persoalan yang menyangkut dengan masalah ilmu nyoe ka nyang bék, nyang hana, nyang seubeuna jih nyoe ka geutamong Saidina Ali, nyan hana. Hana ilah Saidina Ali pat jiôh ka tamong-tamong bak geutanyoe. Ya. Nyan hana nyan, ka gurang sang Ali nyan, kana Saidina Ali. Nyan hana. Hana istilah ruh, ruh. Hana jih, meunyoe bahasa nyan hana istilah jih ureuëng tamong, roh tamong dalam ureuëng hana. Apalagi hana layak lah takheun lagée nyan. Soe Saidina Ali nyan merupakan ureuëng nyang geujamin syurga, merupakan menantu daripada Rasulullah. Keupeue kapak ka gét that geutanyoe ka tamong-tamong lam tuboh geutanyoe nyan? Nah, ini hal yang memang agak aneh katanya. Jadi hana layak, hana layak tasampaikan nyan ka geutamong roh Saidina Ali lam tuboh geutanyoe. Peue nyang ka bersihkan geutanyoe nyan? Jadi sangat memalukan geutanyoe nyan, hal-hal yang demikian nyan. Jadi hana istilah nyang ka gurang sang Ali lé hana nyan. Kira-kira demikian. Mungkin yang tentang lain. Kemudian yang terakhir, ureuëng inong ka geupasah ngon suami dan ka sah. Nyan arti sah nyan ka sah beutôi-beutôi kan? Makna jih, yang namanya pasah, yang geubolehkan lima macam. Meunyoe keu ureuëng agam. Yang pertama, boleh pasah gara-gara ureuëng agam nyoe pungo. Yang kedua, na peunyakét budok. Yang keulhée, na peunyakét supak. Yang keupeuet, budok, supak, kemudian na impoten. Arti jih leumoh syahwat. Dan leumoh syahwat nyan pih bék kana aneuëk saboh. Watée phon that ju geumeukeuluwarga, gobnyan ka leumoh syahwat. Nyan barô nyang dibolehkan untuk pasah. Meunyoe kana aneuëk saboh ka meuthon-thon lé geutanyoe, bahkan ka limong droe aneuëk, ka tapeugah leumoh syahwat nyan hana sie. Nyan huköm jih, yaitu tidak boleh pasah. Nyan hukumnya haram. Kemudian yang terakhir, hana geupuwoe nafakah. Lheueh talapor bak hakim, hana geupuwoe nafakah beutôi-beutôi, nyan barô boleh pasah. Yang laén nyan tidak boleh pasah. Gara-gara karu sabe ka tabeurangkat ju nyoe, ka tajak bak hakim, di hakim geuhôi ureuëng agam lhée goe hana geujak, geukhok ju palée nyan ka pasah. Itu tidak boleh. Jadi han sah lagée nyan. Jadi pasah nyoe harus sesuai dengan jalur-jalur hukum. Hana geupuwoe nafakah, talapor barô jeuet. Ya, nyoe ladôm inoe ureuëng ka beurangkat ju geuplueng, ka geupeugah ju geupasah. Jadi inoe ka le ureuëng agam, ureuëng inong taleuek ureuëng agam. Ya, kon le ureuëng agam taleuek ureuëng inong. Nyan meunyoe ka sah lagée nyan meunoe, ya, limong macam nyan, nyan barô kheun ka sah pasah. Kemudian, teukeudi tanyoe tajak tuntut harta seuharkat. Ya, nyan peue boleh peue hana. Jadi harta seuharkat nyan artinya meunyoe geutanyoe mandua na keureuja. Ureuëng inong pih peugawai, ureuëng agam pih peugawai, kemudian harta meusapat-sapat, nyan harta nyan nyang na pat taweuek. Teutapi meunyoe seandai jih tanyoe i rumoh nyan, ureuëng agam nyang jak beukeureuja, tanyoe i rumoh sama deungon taseumurah, ta ini itu, meunyoe barokon hana talakée ongkoh. Teuka karu ka talakée ongkoh, nyan hana hak tanyoe. Hana hak tanyoe, meunyoe na geubi ka keu jeuet. Adak pih, adak pih. Watée meuninggai nyan geubagi lé ulama-ulama tanyoe teuntang masalah hak seuhareukat kon gara-gara nyan. Kadang-kadang na péng geutanyoe ureuëng inong nyang ka meujampu-jampu ngon ureuëng agam. Jadi bék dosa ureuëng agam meuninggai gobnyan na hak ureuëng inong, maka tanyoe aneuëk pih nyoe, tanyoe aneuëk pih beuseutuju bahwa geucok hak pusaka bacut lé ureuëng chik teuh nyang inong nyan leubeh le bacut daripada geutanyoe. Nyan tujuan jih. Nah, karena ka meulawok-lawok harta. Jadi kon jak teuh, kon tumpah, kon tumpah meugosok, kon tumpah seumurah. Meunyoe tumpah nyan talakée inoe kon ju, bék watée karu. Inoe kon nyoe ongkoh meugosok padum, ongkoh seumurah padum, sabab droen hana wajéb mandum. Seumurah hana wajéb, meugosok hana wajéb, magun hana wajéb, nyan mandum jeuet lakée upah. Teutapi meunyoe hana lakée upah, nyan berarti droen rela. Meunyoe rela, watée karu singoh hanjeuet lakée ongkos. Nyang namanya sewa payah tentukan watée uroe nyan ju. Ya. Jadi kesimpulan jih, le pasah ka karu ka beungéh jak lakée seuhareukat, meunyoe hana roh harta droeneuh keunan, arti jih droeneuh hana neukeureuja, kecuali na keudeh beungoh geuduek suami, malam geuduek suami, uroe taduek geutanyoe tamukat bersama-sama, kemudian peugawai sama-sama, nyan nyang na hak untuk lakée seuhareukat. Adapun nyang i rumoh hana. Cuman walaupun lagée nyan, tanyoe ureuëng agam pih watée ka lagée nyan teujadi, takot kadang-kadang na hak ureuëng inong lam harta geutanyoe. Jadi, tarelakanlah até geutanyoe untuk taberikan harta nyan sebahagian keu ureuëng inong. Bék sampai geutanyoe roh meupajoh harta ureuëng inong. Kira-kira demikian.